Kardom pinyada birtalong penili thare sarung klanse ton birtang ton pen arjikta kedamtang karbinglong pen Nagaland na hoilong Assam gov lapen karbinglong tonmas council pen khan basti pu arong aron re pen ke do atong phan hembrit ke tharle puthak thang ni phai ke thomani APH Celsius song ami thangasa hemalong APH Celsius me phu jai kathar konchung bang sarkiri rong phar lamjai sarpo angtong ingti kursing timung lapen dipen rong pia tumpen pherang kia mai kipha alang litumpen pherang kia mai long kaningji ponalam the arjiksina la so Allah ke lage unconstitutional lage constitutional ating ben six schedule ating ben kam claim cle det lo la ay six schedule ating ben kam claim cle det lo pula teng te itum ke lake aron lo pu itum deng un e la si kopia ron ben lo non ke evik po a ho kalam ben le pu dam lo te jini ne 1886 ALRR halalong rule number 18 along get tok do ejectment pupi ne do lage nitum dai claim ong side lo prang pet sita hala bangga Assam government pan lage ha plain district pan lage itum ban ga leader lage itum bangen on da lo che selam le pinlan la sila solo ta selam ani count autonomous okay six schedule ka selam a hud hala bangsul constituent assembly along kipu land long le a kache bak pata kache pia ron tribal atung ko pimagedo hala si pedo nangi pu se alam ka pithe hala bang so hut anke itunge autonomous council long lock pen hala bang avia warche war to fit la si non itum karbi det aporle itum autonomous six schedule ke do bom kali karbi a population ke non 44% vedlo natural law of natural justice ateng penke jongsi itum autonomous council donangji six schedule donangji pulo tante itum karbi det ba tribal atum det pharong bong pen phoke brai si so se det nangji non ke hala NRC long ka ve bongali hindu atum lak isira suri trokkep da karbiang long do pulo hala tum ta jongsi pangvui dun pangrum dun tu det lote anke itum ke 44% kali 40% ta doma vema anke itum ka chikida ne ka akapre ka tribe atum long hala tum ben peti itum siksidul ta don e autonomous council ta don e itum anke itum ke hangjo autonomy nangji autonomous state nangji pu hangjo se ta hala pu ke claim bange itum ke kaparlin lok se ke claim tu lasi ahok lo nitum pupe APHLC tu ye tribal akapre ka tum ta wang waret nangji pu nitum pupe seta nitum ke pu abangke tribal atum amethang area si ka che doja panjat semet bor inangi athema tribal atum an akhei tinta naga to pelo mizu to pelo boro ta pupe boro tum sungthu mu chot lo itum karbi atum ta itum ki pu dambang pithihek pensi pu po la non ilitum eviction ke encroachers ke eviction nangji latuke nitum APHLC ta che croydon latuke eviction encroachers dei lata encroachers polote under paragraph 20 lote tribal kaliatum an ke encroachers ai selu jasemet ke harokrisir ke pra thom ke pra ner ke aphi ke wang tribal kaliatum an ke encroachers lo la sihala tum manze evik pa prang ni naga tumabang la tum ke karbiang long ki do naga tum ke naga chot pupelo kuki tame mizo tame khasi tame garo tame karbi tame dimasa tame syam tame mar tame thado tame baite tame piete tame la tum an ke hedi six schedule a power a political rights ke ejat vedle e chehom ching bar chit lo itu halatum nang kom nang ong edun muchot pun e itu lasi naga tum ta karbiang long ke do karbiang long ar lo ke do tum ke latum phan ke evik ke ki plum ke chok chelu aku jong si eviction claim putante along le jong si nang vek po putante
lata along li kenang wek ta tribal atum ake me vansi kenang wek po pulo tangte labang thuke lake eviction tame lake jo banta karbi banda eviction tame sita evictions ke claim clay upfront rehabilitation na bang claim det ni lake Supreme Court along ta ki pudo la pen tribal tum han evict thap nang ni pu alam ta Supreme Court long ki pudo order ke pa pass nang do just met PGR VGR government along li along pen pu alam do PGR VGR polete forest area ta ejat bet thak lo la ta wildlife sanctuary ta ejat bet lo wildlife sanctuary pen ta tum han eviction long le itum ha athe ma long le itum la pen eson bangke non eviction ji pulo kopia lo pen lo evict po Karbi Anglong ke autonomous district atum non anta land revenue along li a law aron chisilam lepin la 1953 aningkan Assam land revenue regulation si itum council tum endun det lo pusipu dai lata pusipu punangi All Assam Panchayat and Rural Development Contractual Employees Council atumpen kidamtang arkoni phai inkora sir kebarni DC conference holalong DC atumpen PNRD asai kamalong contractual employees atum ke hanga puthak kachingwai patupon bonta laso kachingwai long alang lituma ke manga tengpen kachiton tederajok thang ni phai isiani pen asamangkang pialongta kachisong asai kapadupon Lasonsi thang ni phai ke thomarni project director DRDA asa hem dipo alongta block 11 along contractual ke klematum chingrum si kachisong padupon ningkan troke barta anta claim long nangji sai ke claimateng pen apai nongta chingbar nangji lapena ka pregasai kam atuma phan awar sai ki pipon asonsi PNRD asai kam penta nilituma phan nang pipon nangji pusi All Assam Panchayat and Rural Development Contractual Employees Council atumpen ke hangpadu lapen laso ki sungalong Karbeng lo Autonomous Council CEM tuliram rong hangpen RD nang pidunangji puta pherang kia cha talong pen kachuningri padupon nilitung dak Karbeng long ACM nilitung kaching hon nai ACM phanta nilitum PNRD contractual staff do an ahin pen kachuning rike lalo je nitumase ha angsongan namapale pi phan nilitum chunung rilo lapen ke nilitum chief minister amhang ke thek arnilo 1 tarik ke 1 February ke chief minister amhang ke thek arnilo dase nilitum 1 tarik arni pensi je nilitum CM ituma CM Dr. Himanta Biswa Sharma alangli 1 lakh apos piponji pu dak pining alang chief minister deng det pen kachechak da so kachechak along nilitum All Assam along do nilitum 8000 workers do 8000 employee do nilitum lo la 8000 employee phanke nang pipon et po pusi nilitum hin pen demand lo la pen nilitum 1 বছর 2 বছর kali nilitum ke adhoke 12 বছর adhoke 15 বছর an lokale la sei dak elitum Karbeng long ACM elitum ngaching honnai tuliram rohang sarphanda chuning rilo je nilitum phan la bangke angsong an nang pon pipo pusi nilitum 11 ta block contractual staff atumba nilitum ahin pen chuning rilo Anorit commissioner officer amak two party talks meeting karne mata hoise kintu he meetingot amar fruitful result jitu amar ketaman demands to মানি নোলোৱাৰ কাৰণে আমি হেতু ষ্টেপটো আমি ল'বলগীয়া হৈ গৈছে তো আমাৰ মেইন ডিমাণ্ড হৈছে আমাক 60 ইয়াৰ্ছ লগে আমাক জব সিকিউৰিটি দিয়ক গ্যাৰান্টি দিয়ক আমাক ইকুৱেল পে ফৰ ইকুৱেল ৱৰ্ক দিয়ক তাৰপিছত আমাৰ থাকিব যিখিনি ফেচিলিটিজ আমাক ৰেগুলাৰ সাৰ্ভিস মানুহতক দিয়া হৈছে বেলেগ বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্টক সেই সেম ফেচিলিটিজ আমাক সোনকালে দিয়ক Amreng constituency ki parlu baida ahawar lake West Karbeng long angbong kapa phinai arong do anang bongpen isilo ladak rihinga me ave mesen ki junalang ave lapen network awar save bangso hawaralong KSA Hamren Regional Committee pen patir piponsi keteng siapong karbi ningkan kimi kataron ajame kapamon pon berta pherangke hundor kropen berta napali
KSA Hamren Regional Committee pen Baida Sub Branch upon RDP Dunsi Kitengsi Baida ha Varalong Karbi Ningkan Kimi Katalon pon Ongdung Rongara Tum Chingrum Dunsi Ningkan Kimi Katalon pen Anparta Prek Jamaki Sung Katora pen Kejokje pan Bidi Sore Cipacoy pon Jai Megalong Baida ha Var Arada Kisung pen Matha Ponsi Sengkan Kimi Katalon along Kadu Kawe Bang Pokep Kim Sumar pan Kolombuhi Ronpon Lapen Don Trokebran Arkebapan Pikar Opta Kiron Patupontu Mailong KSA Hamren Regional Committee Chunbang Prosonto Ingti Organizing Secretary Kirison Ronghang Executive Member Bijoy Dera KSA Head Branch Secretary Sona Singh Terang Lapen Hamren Waisong College General Secretary Suresh Teron Pen Danglok Baida Hawar Arongasar Lapen SGP Atumta Chetongtun To pinilada Baida Santalong Ilitum Apramenda Nithang Jongjung ta Chine ba prang kapre penta ilitum karbinkan kini di kapalona bangke avipina dasilitum da Baida Santar ba Baida Hawaralong karbinkan kini katalon cenglo kini hello dasi ilitum patir pipon bate dasinet peta bangke ilitum des karbianglong karbiluchar song district committee secretary Nikit sang kakak pensi alang nanja pono patir pipono la pensi senepet aku ilitum labangso anikan mi katalon ponalo sumaro tum hote student gochal tumata alang li hintum pensi buhi ipagat gopen kapensil isiget university alang itu university pajak pono la pen ditulang ilitum non insam do porsi tinang di puten aku alang ritun potensi pi Non malam support pan Birtamo Ington Iksina Kardom Ningkan Farukre Sirkepra Kokebra Sirkep Thang Porni Lukhimona Dhrom Amahang nang patheksi Kurusar Lokhon Ingti Hensek Peneng an Ingdeng Trokep Rapli Angdeng Anang Choklo Lasila Ingdeng Trokep Rapli Lukhimon Karchu Katalon Aparman Pen Kedoan Karbi Solang Duarat Lapen Pirthe Adang Munit Monor Pendanglok Butek Poso Marat Mareng Kedoan Aphan Sitame Nili Kurusar Lokhon Arnam Lukhimon Amen Taram Pen Ninga klong ning thir pen hirjume pajiriglo Lukhimon Karchu Katalon Ponji Ajai Mekla Puhelo ni thang ni phai ke thom ada por phai truck rong sarpan ke cheparju adawantin sitame la sojai mek pachun ponpo lapen si Lukhimon Karchu Katalon pangcheng poniglo lapen puthot thang ni phai pli ada papor pen rat rek doan pen Lukhimon phan ke kroy rat doan doana long chitong petsi Guru Karchu archu ponpo lapen aphi kado kawe ke kroy rat doan methang honjenggang thir lapen sumle kang thir kacelar sojai mek du ponpo lapen aphi si doan cari atum patir pipon pen honjenggang thir la pen sumlekang thir aputhak lam thejai ponpo lapen puthot thang ni phai pho ada por phai ke thom apor pen guru potuma hin pensi kang thir methek pipon po laso pensi Lukhimon Karchu jasemet kenang sot nai kang thir methek lapen sipang cheng ponpo lapen kado kawe ke kroy rat doan sitame chinglu chingthi at pen anglen ang jujepin pensi inut wang pen dowan along chardom chardi po lapen aphi adap baji por phai por la bangke methang pipo phan man penge chipi kachardom chardi la sojai mek dupon po lapen phi kado kawe dowana long dun pen Guru Karchu
ajai mek dopo lapen api dhorama lama kasili kado kawi ke kroy rat doan dut cetong dun pet pen dhorama lama dowan nang song sili pon po lapen api puthot kali ke dam tang tum dhorama phan ke klem tang tum tu phisara tum methang tirim atum doan phan sitame la sopor si chiki mu pon po tirim ke ching duk ta pulo la so se tirim ta ke ching duk lo la chiki mu lo la pen api si kado kawe ke kroy rat doan pen puthot ang thunju jepin pen kiru karchu kirton saba puta pudam do kiru karchu asayang deng pacun pon po ason si tarik po bangke kiru karchu asayang deng loksi nalusin da pacun po lapan puthot tarik trok ada baji trok apor lake an krimi ke chirot mate kangthir me theki pitang aphilu lake an krimi mate dowai darosi pamandam lo asila so an krimi chiron pon po lapan aphi ke chetong arat doan la ni thomang bong guru phan manpeng ke chipitang la sothe sede thekumbong sedame chiron pon po ke puthot tarik troksi adap labangke osomaratum khela dhula ason ke pathu ason si okoris osomadet kalilo ning cheparong po khela dhula pensi lapan ma ning cheparong pon po lapen ke kilun ke kan arnama lun pen kilun ke kan lahai setame ning cheparong pon po lapen ke kado kawe ke cetong radoan anesam mane han parwu pen chot sitame angdi si choranesan kichu ning cheparong po আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Dinamofit puthot birtalong bangthiglo West Carbing long Chinthong constituency ki parlo malong ki siralong thang ni phai ke thomarni Karbi Farmer Association na tumpen kapatir piponalong Hamren Superintendent of Sericulture tum cheradun si sai kachuti ki arara tumaphan cherok to ka jamek lapen kukero na sai kide Laso jay meglong scientific aron pen inki ka pangring nang jie putha Sericulture sai kamatum pen katiki arara tumaphan phan pachinipon lapen laso phit Kukero nasai ta padupontu. Laso mailong Sericulture Inspector Mongol Singh Rongpi, Sericulture Demonstrator Rukasen Rongpi, KFA CEC Amepu Tinku Inti Kontrungbang Soron Singh Rongpi, KFA Hamren Regional Committee Amepu, Pliston Inti KFA Hamren Regional Committee Chunbang Mongol Singh Ingleng Lapen Katiki Aratum Chitongdun. Paglongklam hapia ronga hinpen patir piponsi paglongklam hawar pensitame kechengsi Karbi ningkan kimi katalon ponalong Karbinglong Tonomas Council EM lunsing teron altor sangpi basapi terangpi cetongdun Dong mukak paglongklam hawar habe krorong phibison kropen patir piponsi non owi kimi ari soe jangatompan amena jutang jubat lapen pindeng sumpot kakita kirim kibivet hekji lapen Methanga culture cicini nang jipu akemang pen ningkan kimi katalon ponalong ason kacepate padupon kacepate long jesemet non owi kimi ariso jangatuma phansi panongpon kacepate long pinsoar loso thongnok bekikat lengpung sokchom kekan ritnong chingdi nimso kirung sonsuri kachibung lapen bethali kiap kingdong dang kedam ing prim ke kroy lapen langti bukpen kekat kacepate pen chenglok ason kacepate owi kimi ariso jangatum kacepate padupon Kechengsi Karbi ningkan kimi katarona long manpeng pen Karbing long Tonomas Council EM lunsing teron acor sangpi basapi terangpi cetongdun alang liri deng pen ason kacepate ing pudunsi nong esi tami pajipon perangke Rajib Bepen nang kilo pirta Tonomas Council EM
angar pusi tami cepalong dun pen alang pansin tum cuphalo pon tami alang li apor kavedet pen ajok alang li chor sangpi basa pitirang pi na chetong dun pen tami ninging sampiglo la pen dakalong dorde pu phesi tami alang li hin pen thangnat matha nang ni pu nang chak dun pluk pen tum ning sam parpiglo alang li pan lakhaun ipina ningkang samsi dolo la se alang li pan tami ningarong piglo suri surya kachoru se tami bajirlo la pen kewang jia ningkan se tami nilitum peneng la bangso habik tuarong along karbining kan kimi kita lon long anso se alira champion chenglok na cherap nang chitu dunji puni ning kithi tamido lapen ladak along ni tom non stamina tom theglong lo ladak mulajana pooling station pusipu ala pooling station along amat lo ladak lo lase labang so pooling station nang kangalong ke langdam edlu polotang te ladak open state sitami avi lase open state sitami long jipu karbyang long autonomous concilium lum sing terona phan ning ke thedo lapen long lu polotang te pini ning tom labang so apen del ka chikim nang asona bangke kimpon jokpo lapen project ni tom la so hormu dulu polotang te kacepati asai ka duka vipen program kideng bang sitami ki joy bang duko lalu lase alang ni tom phan sitami choro part piglo Kurna Singnar Felicitation Committee ay hinpen patir piponsi carbining kan kimi katalon arni along pacheton unsi ingdeng pli lo charli kithek ari soe janga tumpan karchu lapen kethan kimum ame padupon Kurna Singnar Felicitation Committee ay hinpen lo kacharli henlo khiarcho puathi pipen Kurna Singnar Felicitation Committee pu sengsi jesemet non uwikimi ari soe janga tum kacharli hin kapaprang dun thekji lapen amena jutang jupat lapen bindeng sumpot kakita kirim ki bibet thekji pu akemang pen jesemet obi kimi ari soe janga tumapan RDP pon lasosi thang ni phaisi mate carbining kan kimi arni along pacheton dunsi lokacharli ki thek ari soe jang atumapan karchomai padupon Rajasterang pen kachiphaim pupona mailong prodip timung pensi aluhi kapachinia por endo lapen Rajesteron pensi kachitong dun atomaphan kachuro alam the pajir mi pono labang so mailong obi kimi ari soe jangat aphan thongnok bekikat richong hoi kachithi lengpum sokchong ritnong chingdi nimso kirung sonsuri kechivung bathali kiap lapen kengdongdang kedampen chenglok asonason kachipate padupon Radamai pi kido ponolong aluhi sarpoman pen bidya hanse papangjang aluhi aman pen bidya singnar rongasar mukrang terang SDP lapen Rajesteron pen chenglok penang an ke theke dingetum chetongdu Kurna Singnar rong ningkan kar kimi karchu sai kideng pon ke bineng la ka kimi galilo ningkan lian plengtang lo tasi teams mane kinang sot bang ke ini ke ningkan kimi karchu po bang si ini ke paklang lo sinabe background bang ke non owe kimi son se logo charli ang se ke prang the ki ma lai go so kimang si min bang ke tum kimang lo lasi laso program bineng ben kan pribidet pen ke ni tum mane approve ta chelong lo lason na taksi kapur hi tum ta ani kan bang na increase bom lo na bad bom lo lasi laso program ki bi kitcheng si a committee laso ke ma tha the pon li in ben churu lo la pen laso committee do tik ke nili in ben mangke la ke nili kai ring tik ke nili la to committee ban Cirap dun bomji, lapen dia aku lason taksi mun iprang bang ya komiti tumandan dia anso se cirap banji lason usumartom kapurhi kangthur bon bangke dilin bentan dilin ke la ke dilin ben ke kichiton dun na yang theklo dilitum ke Pinia da birta gela 5 sekang toniglo 2 me thak me kurang thu